Doctor Sasa hi aloupi dan chu na. Asum man thot ho chu ama nang le kei hile chun neh guh ibol ding, in chen nopna inei ding, in ho kisah ding, building ho kisah ding chu. Ahivang aman na, akho kimvel a mi ho jouse chu training apehna bana chu neh le chah supply lha gup sung vingveng hiche sum chu aneh u ahi ati chu. Mipi chun na, Chin State a mipi chun aneh u chu, Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chu hi kasei nom chu dihtahna in nam achoisang a ti chu na. Kitahna in nam achoisang chu. Doctor Sasa chu akitah dan dan chu cheng khat a kitah jeh a chu a crore, a crore a jong kitah ahi chu na. Hijeh a chu lengpa hin aman NGO khat anei chu, Health and Hope Foundation ati ana. Hiche a chu Prince Charles in kei president in nei pansah in atin akithum nalai e.